Аҟәатәи ахәыҷтәы фонд ЮНИСЕФ иҟанаҵо агуманитартә цхыраара иабзоураны зсоциалтә ҭагылазаашьа уадаҩу ацхыраара рзыҟаҵан. Уахь иаҵанакит агәыҳалалратә уаажәларратә еиҿкаара Кьараз ахылаԥшраҿ иҟоу аҭаацәарақәа. Иазгәаҭатәуп, ишалхыз еиҳа ацхыраара зҭаху, аҩнаҭаҿы фҩык инареиҳаны ахәыҷқәеи аинвалидцәеи змоу аҭаацәарақәа. Ари аус аиҿкаараҿы ацхыраара ду ҳарҭеит ахәыҷқәеи аҭаацәарақәеи рсоциалтә цхыраара амаҵзура, агәыҳалалратә еиҿкаара Кьараз, иара убасгьы Аԥсны амитрополиа Ԥшьа аколлектив. Иҭабуп идуӡӡан ҳәа раҳәарц сҭахуп ацхыраара ҳазҭаз ҳпартниорцәеи ҳҩызцәеи зегьы, ԥхьаҟагьы ҳус аицура иацаҳҵоит. Ахәыҷтәы фонд ЮНИСЕФ аус ауеит еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла, аха ачымазара ҿкы иахҟьаны аҭаацәарақәа зыниаз ауадаҩрақәа еилкааны иазыԥхьаӡан асоциалтә цхыраара азыҟаҵара. Дара ирыҭан 15 хкы афатәқәеи, 12 хкы агигиенатә маҭәашьарқәеи. Ари акциа мчыбжьык имҩаԥысуан, иагьхыркәшан жьҭаара 8 рзы. Лаура Қаԥшьԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.